Centrum Cywilizacji Europejskiej. Radzionków. Patrycja. Idziemy na odpust w Radzionkowie. Kupisz mi coś, Patrycja? Nie stać mnie. Szokująca sytuacja. Proszę Państwa, Daria. Co tam? Szok, gdyż nie ma deszczu na odpust w Radzionkowie. Niesamowite anomalia klimatyczne, Patrycja. Lego. Kup mi chińskie Lego. A tu jest prawdziwe, oryginalne chińskie podróby Lego. Oryginalny magnes z Krakowem z Radzionkowa. Co ty powiesz? Tu już teraz... To nie magnes. Czy tu się regularnie odbywa targ broni nielegalnej? Nie, ja sobie w ogóle jestem bardzo zadowolony, że właśnie w takich miejscach sprawdza się Kościół, szkoła, odpust, strzelnica. strzelnica. Na handlu broni znalazła się nawet CS-owa AWP. Czapki ekipy, czapka Pikachu i handel drobiem. Powiela tako. 130. To jest przewidziany, to nawet budżet cały na dzisiaj nie jest taki. Co to jest, Patrycja? A, Mikołaj mi kupił smutna i wesoła. Balony. Patrycja, Biedronka, Świnka Pepa, Krokodyl, Smurfy, Pszczółka Maja nawet jest. Jeszcze ktoś pamięta Pszczółkę Maję? Proszę. Panie szefie. No i oczywiście kulinaria odpustowe, wypieki, futermeloki, makrony, kokosanki, węże gumowe. 3D, Matka Boska z Dzieciątkiem, Kuktas tańczący, śpiewający, Dawidki. Dla prawdziwego Mikola, semafor. Tylko... Kup się! A dałeś mi pieniądze. A to nie. Tak, zaproszenie do Radzionkowskiej Szkoły Mistrzostwa Sportowego SMS Radzionków. Między innymi tak będziecie robić potem. No. I to już na pierwszym roku. Koty, nienaturalnie długie koty. No tutaj 69, na Prykonie po 200. I tradycyjny, prawda, przysmak śląski, oscypek góralski z Podhala. Czepiasz się. Czepiasz się. Szukałem piły do cięcia drzewa w piwnicy. To powinno być dobre. Patrycja, proszę postawić. Jasna cholera. Tu od zatrzęsienia towarów idzie dostać oszopląsa, Patrycja. Ja już zgłupiałem, ja chyba nie kupię nic. Ludzie, powiedzcie mi, co ja mam tu kupić? Może Spidermana, a może Lalę Barbie, a może balona, a może Macrona, a może pistola, a może peruka, a może kopara, a może Lego. Nie wiem, już zgłupią. Padł wybór. Daria chce spróbować tradycyjnego śląskiego oscypka z Podhala. Dobra, a który wybieramy? Daria, dobry oscypek? Bardzo dobry, pierwszy raz rzuciłem. No wiesz, a tyś nie chciała. No nie lubię. To jest ten słynny biały miś dla dziewczyny, którą kocham i coś tam. Albo białogęś do dziewczyny, albo kwiatek, albo to co jest? Ogórek. Awokado. Albo banan dla dziewczyny. Fajny prezent dla dziewczyny. Minigun. To się nie ma co szczypać. Tu trzeba brać. Miało być po 2 sztuki, ale mnie naciągnęli smacznego. Patrycja, otwier to. Weź się coś. Patrycja, musisz spożyć kremówę. Schmeckt gut? Bardzo przykry wypadek. Gęś się obwiesiła, nie wstrzymała tego napięcia. Uwaga, machinacje odpustowe. Na cenie 79, oficjalnie za 69, kupiony za 60. Tak idzie robić. Loteria hazardowa. Patrycja chciała zalosować, ale jak dowiedziała się, że los 5 zł, to już jej się odechciało. Nie stać mnie. Kupiłam magnes za 7. Żeby nie było, że jesteśmy tu tylko z kuli odpustowego konsumpcjonizmu, tutaj kościół świętego Wojciecha. Mikołaj, kom! Świątynia Prowodyr. Kościół świętego Wojciecha. Ta część Patrona, wybawiona. tak jest, patrona Radzionkowa. No głupio było, jak my są na odpuście, nie podejść do Adalbertusa. Dzisiaj tu nie jesteśmy architektonicznie, ale no cóż tu powiedzieć o wartościach architektonicznych. Górny Śląsk. Nic dodać, nic ująć. Atrakcja ostatnia. Tylko dla odważnych. Patrycja, pojechałabyś tak.
Tu coś bardziej do ciebie przypasowane. Puenta. Deszcz przyszedł, ale nie zdążył na odpust.